Dak gabah nyo dak. Dak. Pitih siko nyo. Iyo dak. Ko nyo pecat lah dek bos. Iyo dak. Dak diagiah dek rokok dek bos baliak lah. Iyo dak. Dak diagiah dek bos lah. Bos teli nah lah. Iyo dak. Lah. Oh, patang tele-tele ko. Tele barang tibo ah. Dah lah. Tele dah kanai takudok garanaknyo dak. Toro pitih liak ka mambali susu kambiang ah, nan embek-embeknyo. Tunggu siko ka 2 minik lai lo. Lai nampak rancak itu ah, siko lo. Suaronyo rapek dah, ya. Nak iko rapeknyo sakambia. Eh, gano rapek dah, lai. Antari paja dek lah. Nan mano yang kadua tu? Oh, adon se sabu lo. Iyo dak? Pitih lah, ado nyo adon dah. Iyo dak? Eh, mano dak, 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 sejak dak. Yo dak, kayo dak, sakecil aja dak kong. Anak buah, anak buah, ciang, cari paja dek lah. Ah, semak dan liang ah. Iyo dak? Yo, gara-gara yo dak, yo dak, eh, leh, magak cari. Eh, lari ah. Kok leh ado, inyo di sepik-sepik dah. Lah, marah lah. Saba! Sabu! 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 Wahai! La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha. Nah. Eh, kok ilangan. Apo yang boleh dah? Mancari urang je dia. Eh, cawak capek cari ni. Eh, basah kau dah, keladi. Pintu ayam nyabung. Lai, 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 cari, lai. Cari, lai. Cari, lai. Eh, ancak di ko dia lah, pandai nembak surang. Apo tu? Sarwa dah nah. Anu lah sabuah padang. Paja kanciang lah mangka-mangka. Cari je lah.